Oh, state of the art, right? Security. Un o'r criwiau fyddwn ni'n ddilyn ydy Jacob, Aled a Morgan ar eu Maes B cynta nhw, a oedden nhw'n un rhai cynharaf i godi i Pebyll. Na, paid agor hwnna'n gadw na'r gael. Criw, no shoes policy. Ni wna'n gweithio yn y Steddfod i eisiau gwneud y dwyd. Just lan posteri, tynnu lawr posteri, mynd i mewn i'r cubicles toilet i roi posteri lan to. A wedyn tynnu reina lawr, a wedyn roi reina nhw lan eto. A wedyn tynnu nhw lawr. So lot o tynnu lan a roi lan a tynnu lawr posters. Gaethon ni wagon fach glas. Gan fod yr Eisteddfod eleni yn y fenni, fysach chi'n meddwl mae acenion y de fyddai y mwyafrif. Ond na, ie. Fi di bod yma ers awria, a mae'r gogledd yn dominatio. Da ni effer eich wali. Dwi wedi ffrindio fo gymaint o bobl. A maen nhw gyd yma ac yn y gogledd. Dwi wedi gweld fatha un grŵp o bobl sy'n dod o'r de. Ia, chi'n meddwl, ia, bod y pobl o gogledd yn dod ar draws fel pobl mwy genuine. Sori, ond mae pobl deg sy'n bach yn fake, prithiad, sori. Dwi'n mynd i fynd 10 munud yn ôl nes i weld hwn tro gyntaf, da ni'n BFF sen. Dwi'n actually gogledd! Nôl at y bechgyn, maen nhw eisiau brofi fod nhw'n cael hoi i gymdeithasu rhwng y gweithio. Knock, knock, no! Hello? We've got the camera crew. Hey! Come on out! Hwn di Rob. Wel fi a Iwan un o ffrindiau ni wedi mynd lan i fe, achos ni'n gweld oedd y ben ei hunan a popeth gyda neithwr. A eithon ni lan i gweld e. Mae pobl yn tent ni. Oes ni mewn i dyn nhw'n ffrindiau? Pobl yn tent. Mae yn nabod nhw. A ni'n meddwl bod y hwntys ddim mewn i tent. Dwi'n meddwl bod nhw gyd yn siarad Cymraeg chydig bach. Ie, ni gyd yn siarad Cymraeg. Mae'n cyfri. Os ti'n Gymraeg, ti just instantly nabod pawb. Fatha mae pawb... Ti'n mynd gorau actually nabod nhw. Ond os nhw'n siarad Cymraeg, da chi'n nabod eich gilydd. Mae bach fatha iawn bedyddio o blaen. Os o'ch chi eisiau fatha, oedd pawb yn cael ei bedyddio, rwan, mae pawb yn dod i Maes B. Mwy o brofiadau crefyddol o criwiau nes ymlaen ar y rhaglen. Is that what it's for mine? Oes, ie, da ni'n dweud, clink, clink, clink. Nes i ddod allan o'r tent, nes i ddechrau yfad, nes i roi glityr i ryw bobl hyfryd. A wedyn, dwi'm yn cofio, wedyn, gafon ni game o odds, do, pen arall. Wedyn, nes i ddeffro. That's all I got, sorry. Ond be sydd wedi digwydd i'w ffrind Tesni, y ben fel y nathon ni weld yn rhan un. Ela. Mae jyst yn embarrassing iawn, achos fama o'n i efo cadw'r olwyn iawn, ond o'n i ddim di meddwi, a mae pobl yn meddwl bod fi wedi. Mae'n embarrassing. Iwan i oedd achant. Nes i wasad a cwpl o ganeuon yr eia, a wedyn o'n i fel... Na, dwi eisiau cysgu, so eisiau cysgu. Dwi'n meddwl. Na fo. Di hwn ddim yn portreadu fi mewn ffordd da o gwbl. Dwi'n really sorry. Dwi'n meddwl bod Maes B'n portreadu neb mewn ffordd da. Wel, mae rhywun wedi spray paint o tent ni. So, eglwys gymunedol Maes B. Well na hwnna, ond still pretty crap. Mae'n pnawn Sadwrn. Mae doi ni'n gadael. Who cares am y rest. Mae Caden a Morgan yn aros yn y tent, eglwys gymunedol Maes B. A, yeah, basically, pack up shop, down tools. Tara, Maes B. Un Caden yma. Ond i griw Malan a Beca, megis dechrau mae'r parti. So dwi jyst yn neud dots. Ie, dots o gwmpas y llygad. Ar y llygada, mae gennym ni shine, a wedyn ar y eyelashes, maen nhw'n las. Fuck, this is smart. Close up. Oh, wow. Ni di avoid o hwnna. Dwi'n meddwl digwydd i ni. Ni ddim yn condono hwnna yn eglwys gymunedol Maes B. A pan mae'r padlock dyn ni? Top yma nes i wisgo, ia. Noson ola, Maes B blwyddyn dwytha. Chi eisiau clywed stori mwy interesting? Cool. Noson ola Maes B flwyddyn dwytha, nath Malan ddim hyd yn oed neud hi fewn i Maes B. Nes i carafan fi, ys mam fi. Athyn ni'n ginio i ryw pub, oedd o'n flipping lovely. Gysi fish and chips.
bwyd gorau dwi wedi cael mewn dyddiau a ges i fynd i toilet oedd ddim actually yn fatha wrecked. O'n i mor hapus. Fi'n fed up o Maes B. Waw. Fi'n fed up o campo a cysgu mewn tent. Wel, A cysgu mewn bag. bach yn rwd. Ie, wel, mae rhywun wedi cael good night. Ond fod Jacob a Griff yn gadael, mae Morgan Drian yn aros ar ei ben ei hun i ddelio efo'i gydwybod. Noswaith, penderfynu, oedd yma'n ifed lot fawr. Lot. A endodd y lan yn St John's Ambulance. O, St John's. O'n i'n becso mam fi achos nath i texto fi fel, ro ring i fi please, a ni ddim yn gwybod amdano yn y sbor yma. So si ffôn oedd i straight away yn teimlo'n bad.